Mane ida sofre kanek kmaan iha asidente kareta xoke motorizada ida iha diresaun hudi laran. Asidente tráfiku ne'e akontese iha kuarta dadeer, mais ou menus tuku 11 ho balun, iha diresaun Bairru Pité, edifísiu Jornál Independente nia oin. Asidente ne'e akontese bainhira motorizada ho sapa matríkula S.2848 to'o iha edifísiu Jornál Independente nia oin. Derrepente hasoru kareta ida ho sapa matríkula 26.542, husi diresaun hudi laran, sa'e ba Eskola Semináriu Fatumeta, hodi xoke malu ho motór ne'e, tanba kareta refere halai kontra diresaun. Ai, ha'u husi ne'ebá, atu bá be tesi vidru ne'ebé, ema ne'ebé katuas ne'e, tanba be vidru kan la to'o liu to, ha'u atu liu husi ne'e, ha'u neineik de'it sá. Neineik de'it, depois be husi ne'ebá ne'e kareta iha. Depois kareta kan husi ne'ebá kan hanesan ne'e to, motór iha ne'e, ho iha ne'e. Depois nia mak halai maka'as hanesan be atu slip fali mak be kona be ha'u-nia kareta ne'e. Ne'e maka'as, ha'u neineik de'it sá. Ai, la to'o 20 ne'e mós la to'o ida. Ha'u neineik de'it, ha'u hatene kareta husi ne'ebá ne'e halai maka'as ne'e ha'u hatene. Ne'e mak ha'u neineik de'it. Ha'u tuir be husi be jalur ha'u-nia ne'e. Garis mutin mós dook ne'e, 1 meter mós liu ne'e. Tuir motorista Agostinho Suprianto, ema ne'ebé kondús motorizada ne'e mak halai maka'as, hodi la kontrola velosidade motór. Pernah ne'e ami foin ha'u treinu iha Benfica hotu. Ne'ebé ami sei briefing sira hanesan imi la'o kuidadu ho be, agora situasaun ka, kareta mós agora mate de barga hanesan ne'e imi la'o kuidadu. Kuidadu an tanba ita ne'e la ita la'o ita-nia klube, hanesan ne'e ita la'o nasaun ne'e, ita kuidadu ita-nia an. Ami sei ko'alia hanesan ne'e, depois se hotu ona se ami reza hotu ami tama mai ona. Depende rona ba akontese ne'e tiha. Ne'ebé atu di'ak ka di'ak mós ita haree lai kondisi, kondisaun lai. Mane ne'ebé sofre kanek ne'e naran Délio Mozinho, nu'udar boksista Timor-Leste, no daudaun ne'e halo hela preparasaun atu partisipa kompetisaun iha rai-li'ur. Motorizada ne'ebé kondús husi Délio Mozinho hetan estragus totál, no hetan tulun husi komunidade hodi lori ba halo tratamentu iha ospitál. Ekipa kobertura, GMN.